Dili na papap, dili ni papap. Pina-open. Morning bowl. Bowl mo ni. Hala, open. Abrera ya. Ate, ato oblihan. Bowl ali mo. Hala. Unsa man eh? Susunod na. Dili na papap, dili lagi papap. Hala. Bowl ali mo bowl. Baul man eh. Wala ni baul. Wait lang. Gisayo na ko ne. Diya ka lingkod. Lingkod dira kay malibang ka dira libang. Dili na ikwante diri te. Wala Mickey Mouse. Idot. Pupi, di ba ibutay dira? Diya ka siyar. Diya ka libang. Kini unsa man. Buta na kilid-kilid. Oh, ana. Dili, ana. Nalibang na po siya? Dire, yung libanganan. Dili siya. Ano po siya, papa? Excited. Bali. Ano yan? Excuse me. Kisa. Diya ka libang. Na papap na. Libang na kada. Libang na kada ha. Sit down. Sit down. Oh, dire ka sit down. Sit down. Diya sit down. Dire. Brush. Dire sit down, dire. Unsa man na? Brush mo na sa iyang bowl. No. Lingkod. Dire na ka popo. Dire na, popo na ka, limbang na ka. Anaon ni mo lubot, anaon brushan. Brushan ni mo lubot, anaon lubot. Ano diri, ana? Libang na. Ana. Libang na daw, libang. Ayaw na. Ayaw itot brush. Sit down, tanawa, sit down. Dire ka, sit down. Down sa. Sit down ka ha. Ano yun? Ala, naguba. Ala ka, kasabang kang mami nimo, anak. Kasabang kang mami nimo. Go! Idot na. Nadri ako ko. Oh, libang. Ano ka na diri, ana? Ana, ikaw. Ikaw. Hala, papa po. Popo na lang yun, popo. Abre na, kay magdiri ka lingkod, abre. Lingkod na ka, lingkod. Lingkod na. Lingkod na, dire. Zed, unsa may papalit nimo, Zed? Bagi. Ay, bagi. Tumuro kong talong. Oh. Kayo. Yung sa kilid be. Tapit din. Hoy! Kabutsi.